A for apple. B for ball. C for cat. D for dolphin. E for elephant. F for fish. G for girl. H for hen. I for ice cream. J for jelly. K for kite. L for lion. M for monkey. N for nest. O for owl. P for pig. Q for queen. R for rocket. S for sun. T for tiger. U for umbrella. V for violin. W for watch. X for xylophone. Y for yak. Z for zebra. बच्चों, आज हम सब स्वर पढ़ेंगे, तो मेरे साथ साथ सब कोई बोलो। अ से अनार। आ से आम। छोटी ई से इमली। बड़ी ई से ईख। छोटी ऊ से उल्लू। बड़ी ऊ से ऊन। री से ऋषि। छोटी ए से ऐनक। बड़ी ए से एड़ी। ओ से ओखली। औ से औरत। अंग से अंगूर। अह से कुछ नहीं, यह विसर्ग है। बच्चों, आज हम सब स्वर पढ़ेंगे, तो मेरे साथ साथ सब कोई बोलो। अ से अनार। आ से आम। छोटी ई से इमली। बड़ी ई से ईख। छोटी ऊ से उल्लू। बड़ी ऊ से ऊन। री से ऋषि। छोटी ए से ऐनक। बड़ी ए से एड़ी। ओ से ओखली। औ से औरत। अंग से अंगूर। अह से कुछ नहीं, यह विसर्ग है। A for apple. B for ball. C for cat. D for dolphin. E for elephant. F for fish. G for girl. H for hen. I for ice cream. J for jelly. K for kite. L for lion. M for monkey. N for nest. O for owl. P for pig. Q
for queen. R for rocket. S for sun. T for tiger. U for umbrella. V for violin. W for watch. X for xylophone. Y for yak. Z for zebra.